¿Sabías que roncar podría romper relaciones de pareja? Nada me mueve más que ver cómo un buen tratamiento rescata la armonía en el hogar. Cuando los ronquidos y las apneas se reducen, la pareja duerme unida, el ánimo mejora y la salud mental se fortalece. Ver esa transformación en mis pacientes y sus familias es mi motor diario. Tratamos más que un problema de sueño, trabajamos por la calidad de vida y la felicidad en el entorno familiar. ¿Buscas una segunda oportunidad para tu descanso y tu relación? Síguenos, guarda este vídeo y compártelo con alguien que lo necesite. Tu sueño puede cambiarlo todo.